Dison ro do hami tulang ni si Ipo mamboan ulos, hiou kata orang Simalungun. Jadi parjolo ma annon dipasahat hami hiou on, gotong dohot bulang on tu lae dohot ito nami. Baru dung i annon tu bere nami ma muse. Jadi maju ma anggia asa tapasahat tu Mak Ipo dohot Pak Ipo. I do, on ma parjolo. Baru holan iondoshon do on kan? Ndang pala dibuka gotongna. Eta ma. On ma lae, boto, gotong ampa bulang. Tongon, domma lambin tunggung nasiam, domma ro parumaen. Sihol ma ho ma marpahompu. Alani ai, lambin malas ma uhur nasiam, tene. Lae, boto, ase di tonggonan nami do tongtong, sehat-sehat ma hita holobian ni ari on, tambah ma ho ma malas ni uhur di tonga-tonga ni keluarganta. Ai ma, malas ma uhur nasiam da. Ya, tarima kasih ma. Ya.